Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 28, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam buainak ah tel kan duh lo, tiah CDF Hakha dinpitu pawl kom in thu an suah. Chin ramkulh ihsin minung 110 in phun 10 camibuai an ong. Yiphiu peng sung hmunram nortu ralhrang pawl ni hnih an rak donak ah ralhrang lam minung 10 lenglo an thi. Ralhrang pasarih an thi ih motorcycle pahnih an long. Malai peng sung hmunram nortu ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang lam minung 10 an thi ih mithi ruang panga le meithal zun thum an long. Ram pahnih PM in kahcolhnak tuah dingin an lungkim zo, tiah Cambodia PM in a sim, timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Falam buainak ah tel kan duh lo, tiah CDF Hakha dinpitu pawl kom in thu an suah. Chin ramkulh Falam peng sung buainak ah tel kan duh lo, tiin CDF Hakha dinpitu pawl kom in thu an suah. CDF Hakha dinpitu pawl kom cun mah le tuah dingmi hna ṭuan cio uh si. Falam peng sung ih buainak ah tel ding kan si lo, tiin thu an suah. Kan hna cio ṭuan uh si. Kannih cu CDF Hakha supporter kan si. Kan hna thupi bik cu CDF Hakha in a tumtahmi a pitlin theinak ding hrang dinpitu kan si. CDF Hakha ih tumtahmi cu Hakha ih ralhrang do neh ding a si. Falam peng sung ih buainak ah tel vivo ding cu kan tummi a si lo. CNA in a fehpimi national politics kha kan tummi a si lo. Chinland Council ih a fehpimi politic tlamtlingter ding khal kan tummi a si lo. Chinland Council sungtel an si ruangah tuah ṭulmi an tuah cu tha kan pe ih kan dinpi. Kannih ṭuanvo le hna cu CDF Hakha ih a tumtah bangin Hakha peng sung ih ralhrang um nawn lonak dingah an ṭulsammi tawlrelsak le hawlsak ding a si. Kan ṭuan ciomi ah kan rul le kan hna theifiang cio uh si. Kanmah le hna kan dinpimi pawl ih tumtahmi kan thlun cio a si ahcun dothlengnak kan tuahmi cu kan fehpi rero thei ding a si, tiin CDF Hakha dinpitu pawl kom cun thu an suah. Thantlang le Hakha ih ralhrang pawl hman do loin ralhrang um lonak Falam peng sung ih check gate va tuah ciamco kha CDF Hakha dinpitu pawl in an duhpi lomi a si. Chin ramkulh ihsin minung 110 in phun 10 camibuai an ong. Chin ramkulh sungah ralhrang in an tuahmi 2024-25 fimzir kum hrang phun 10 camibuai ongtu hmin cazin pawl cu zatek 26 kuai 69 a si in minung 110 in camibuai an ong, tiah SAC fimzirnak zung in July ni 27 ah khan thu an than. Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin ralhrang in an control theimi hmunram pawl ah 2024-25 fimzir kum hrang phun 10 camibuai cu 2025 March ni 17 ihsin ni 22 tiang an tuah ih, mani sun July ni 27 ah khan SAC fimzirnak zung in camibuai ongtu hmin cazin pawl an run thanmi a si. Chin ramkulh ahcun ralhrang in Hakha, Tidim le Khaikam khuapi lawng an ciah neh thei ih, Hakha khuapi le Tidim khuapi lawngah Examination Department an tuah thei. Hakha Examination Department ihsin minung 35 an ong ih, Tidim Examination Department ihsin minung 75 an ong, tiah SAC fimzirnak zung in an thuthanmi ah an tarlang. Nikum 2024 ah khan Chin ramkulh sung ihsin tlawngta nauhak minung 401 in phun 10 camibuai an tuah ih, April thla ah khan a veihnihnak tlawngta nauhak minung 34 in camibuai an tuah sal ruangah an zate kom in minung 435 an si. Yiphiu peng sung hmunram nortu ralhrang pawl ni hnih an rak donak ah ralhrang lam minung 10 lenglo an thi. Tanintai ramṭhen Yiphiu peng sung hmunram nortu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in ni hnih an rak do ih ralhrang lam minung 10 lenglo an thi, tiah LGF Bilung Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. July ni 22 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawng ah khan Zicia khua lam ihsin Nginṭhui khua lam rak pantu ralhrang pawl tomi ralkap mawṭaw pakhat le bulpak mawṭaw pathum cu DNLA ih Duraka kuhlam, Yiphiu peng PDF, Black Leopard, Bilung Guerrilla Force, LGF, le Tawai Guerrilla Revolutionary Force ṭangrual pawl in an rak do. July ni 23 zinglam nazi 11 le minit 30 hrawng khalah Ceusikung khua ihsin Mawngmesawng khua lamah hmunram rak nortu ralhrang ralkap 70 rual pawl le Tawai khuapi ihsin anmah bawm ding ih ra ralhrang mawtaw pahnih le ralhrang 100 rual pawl khal tualsung hriamkai ṭangrual pawl in lamzin ah an rak do bet. Kap hnih do awknak nazi 6 hrawng an rei ih ralhrang lam thi le hliam tuar tam in mipi ralkap pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. July ni 23 ih kan do awknak ah ralhrang pawl an thi tam. Ralhrang lam raldo bawmtu ding an thlen ruangah dung kan sip sal. Ralhrang thi hi 10 hrawng an kim ding. Ziangahtile kan rak kah thawk ihsin an ril tuk to hngal, tiah PDF hotupa in a sim. Ralhrang pasarih an thi ih motorcycle pahnih an long. Makui ramṭhen Yisacu khuapi hrambun Khalaya 256 Battalion ihsin ralhrang pawl in mipi pawl bat hrim in hriamhreipi an kah lai ah howitzer ralthuampi pianlung a puak ih ralhrang pali an thi, tiah Yisacu peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. July ni 26 zanlam nazi 3 le minit 30 hrawngah khan Yisacu khuapi hrambun Khalaya 256 Battalion sung ihsin howitzer ralthuampi thawn mipi pawl an umnak Paraupung khuasungah veili an rak kap. Ralhrang pawl ih kahsuahmi bom pali lak ihsin khuasungah pahnih a tla puak ih mipi menmen mi pahnih in hriamhma an tuar. Hriamtuar mi pakhat cu a hriamhma besia tuk ih ngaihtuah um zet a si. Cun caw pahnih an thi ih inn pawl khal a siat. Cutin mipi umnak khua pawl hmuibat in hriamhreipi kap rerotu Khalaya 256 Battalion ih howitzer ralthuampi cu rak kah bet an tum lai ah a pianlung a puak. Hriamhreipi rak kap rerotu ralhrang pali khal an thi. An kah rero lai ah a pianlung zim a kuai. Meikhu khal kan hei hmu. Do awknak zianghman um loin hriamhreipi kap hrim an si, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Ralkap kawngsil in mipi pawl bat hrim in vanzam le hriamhreipi pawl an kah ringring ruangah inn tinin relnak ding khur pawl ṭha tein lai cio dingah le vanzam ralrin peknak thusuah pawl khal ṭha tein thlun cio dingin mipi ralkap in forhfialnak thu an suah. Makui ramṭhen thotho Kanmah khuapi ih Nanthai Ṭawan dawrbo in ralhrang pawl an lut ih thilri pawl an lak lai ah mipi ralkap pawl in drone in bom an rak thlak ih ralhrang pathum an thih tlunah ralhrang pawl lakmi motorcycle pahnih an long ngah, tiah PDF hotu Dawng Ni in a sim. July ni 27 zinglam nazi 11 hrawngah Nanthai Ṭawan dawrbo in thilri laksaktu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in drone in bom an rak thlak ih 40 mm thawn an rak kap ciamco bet. Hi do awknak ah ralhrang pathum an thi ih ralhrang panga in hriamhma an tuar. Do awknak an ṭheh hnu sun hnu nazi 2 hrawngah mipi ralkap pawl in Nanthai Ṭawan dawr sung hmunram thianfainak an tuah ih ralhrang pawl lakmi motorcycle pahnih an long ngah. Cuih an lon ngahmi motorcycle pahnih cu mipi ralkap pawl in a neitu hnenah an pe sal ih mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi raldonak cu Red Kian, ABSDF, Kulamṭhi, YGF, PI, PDF, Alindan Guerrilla Force, TWF, Turing le Hunter Pakukku pawl ṭangkhawm ih an rak domi a si. Mahlai peng sung hmunram nortu ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang lam minung 10 an thi ih mithi ruang panga le meithal zun thum an long. Manli ramṭhen Mahlai peng sung hmunram nortu ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang lam minung 10 an thi ih mithi ruang panga le meithal zun thum an long ngah, tiah Mithila pengkulh PDF Battalion 2 ṭuanvo neitu in a sim. July ni 18 zanlam nazi 4 hrawngah Mahlai peng Awngta khua ih ṭanhmun khuartu ralhrang ralkap mipum 120 rual lai in Minti khua lam ih hmunram an rak nor ruangah tualsung hriamkai pawl thawn do awknak nasa tein a suak. Kap hnih do awknak nazi 3 an rei ih ralhrang lam minung 10 an thi. Do awknak suah lai ah ralkap kawngsil in vanzam an rak hman ruangah tualsung hriamkai pawl dung an sip sal. Vanzam a kir hnu ihsin tualsung hriamkai pawl in hmunram thianfainak an tuah ih ralhrang mithi ruang panga, G3 meithal zun hnih, MA2 meithal zun khat, G3 cerek bawm pathum, 5.56 cerek 100 lenglo le G3 cerek 100 lenglo an long ngah, tiah PDF hotu pa in a sim. Ram pahnih PM in kahcolhnak tuah hngal dingin an lungkim zo, tiah Cambodia PM in a sim. Ram pahnih karlak ni li sung an do awknak pawl ah ralkap telin minung 50 hrawng an thih hnu, Thailand le Cambodia ram pahnih ih PM veve in kahcolhnak tuah hngal dingin an lungkim zo, tiah Cambodia PM Hun Manet in a sim. Cambodia PM cun US President tawlrelnak in tuihni July ni 28 ni ah Malaysia ram ih an tuah dingmi meeting kan kai ding. Hi meeting ih tumtahmi cu US President Donald Trump in a rak thok ih Thailand le Cambodia PM veve in kan lungkimmi kahcolh lungkim tlangnak cansuah thei ding hi a si. Tui kan buainak cawl thei dingin kahcolhnak tuah thei dan ding lamzin hawl dingah July ni 28 ni ah Cambodia palai pawl thawn Malaysia ram ah meeting kan kai ding, tiah Cambodia PM cun a sim. Hi meeting cu ASEAN Chairman Malaysia ram in USA thawn ṭangtlang in inntek dinhmun in meeting tuah ding an si ih China khal an tel ve ding. Malaysia ramleng tlangbawi Mohamad Hasan cun Thailand le Cambodia ramleng tlangbawi pawl thawn khal biakawknak kan nei zo. Ram pahnih cun tui an buainak ah palai ṭuansak loin anmah tein direct in biakawk an duh, tiin in sim. Curuangah Malaysia cun tui an buainak ah palai ṭuansak loin meeting cangsuak thei ding sawn ih tawlrelsak kan si, tiah Malaysia ramleng tlangbawi cun a sim. Hasan cun tui an buainak hi ASEAN ram pahnih karlak buainak a si ruangah ASEAN sung buainak a si tiin kan ruahsak thei ih tui ASEAN Chairman ṭuan rero laitu Malaysia ram ah biakawknak neih hi a remcang bik ding. America cozah khal in tui an buainak ah rak bawm ve an duh thu in rak sim zo nain ziangtin bawm an tum ti cu America ramleng tlangbawi Marco Rubio thawn kan rel tlang hrih lo ti khal in Hasan cun a sim. Ram pahnih PM cun remawknak tuah an duh thlang nain mani sun tiang ahcun nasa tein an kap aw rero lai. Tui dinhmun ah Thailand lam in raldohnak ṭengpi pawl le jet fighter pawl tiang an hmang rero thlang. Cambodia lam cun jet fighter an nei ve lo ih curuangah tlunvan do awknak pawl ahcun Cambodia lam an tuar sawn. Cambodia lam cun BM-21 missile pawl an hmang ih Thailand lam cun F-16 jet fighter pali an hmang. Tu hi Cambodia lam in HPL-03 hmunhla kahnak missile pawl hmansuah an tum thlang ih ralhmai tuangtu an ralkap ṭhenkhat dungsip an fial zo, tiah online parah titi lengvak a um. Hi thu thawn pehpar aw in Cambodia cun HPL-03 pawl hmansuah kan tum lo ih Thailand lam in thudik lo an thehdarhmi a si, tiah Cambodia cun an sim. Himi HPL-03 hmunhla kahnak missile pawl hi KM 130 tiang hrawng kap thei a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.